Malo e lerei, malo e tau lawa ki he aho koeni. Pea ku tuku hea whakawhetai mo whakamalo ki he otua he ne ofa mo ne tau hi lerei. Whai mai ma ki tau tolu tau mawai ai mo ui ki he aho whau koeni. Pea koe a honi deu lawa tuai ai ves wholofola ku whekau aki mo e whakatonu hia mo e otua. Ai au mao i he tui pikitai ki a sisu karais kono alo. Au mau i he tohi, teo lawa mi he tohi a loma wa he tolu, vesi wa taha ki he vesi wa ono. Ai au pehe hono whakalea. Ka i ono boni kua whakae, ha whakatonu hia me he otua. Aia o ku tae kāwai ai lao. Ka o ku iai halau ki ai. I he lao mo e tohi palofita. Mo e tohi a kau palofita. Io, koe whakatonu hia me he otua o ku fōu mai i he tui ki a sisu kalaisi. Ki he kakai kotoa pe o ku tui. He o ku ikai ha whai kehe kehe. He kuo whai yangahala kotoa pe. Pea o ku ikai te nawa au sia ai hoi fua e otua. Ka nau mao fuaki pe ai whakatonu hia i he ene ofa pe a ana. Koe mea i he totongi huhui a ia kuo ia kalai sisu. Ai toko taha koeni na e whakaali ari e otua. Koe mea whakatupu hoi fua. Koe hoi fua tuunga i hono tata. Peka hono whakarea e taha pi he ene pe i he ene pe kia whakawhei lau lau. Pea whaunga i he tui, koe whakaari ari e he otua, maa ene a whio. Ke hai ene whai totonu, koe uhi, na e laka i he ngahi anga hala langi mua. Koe mea i he whai whakatofu tofu ai otua. Io koe uhi, ke hai ene whai totonu i he kuonga koeni. Ke whakatou ha o kune whai totonu mo ne whai whakatonu hia ke te ia o ku i he tui ki a sisu. Ai koe liriu ia e liriu whakatonga ia na e taha na lau atu me ai ves wholofola koeni. Ai te toi lau atu me he liriu whakatonga ni e taha. Ai koe maha koe liriu fo ou koeni. Ai peha ona whakarea ona. Koe whakalwarerei, pe koe whakarerei ai o tua moha taha. Ai hange koe whakarea koe ni ai aina taulak whanoki ai koe whakatonu hia. Ai u pehe rewa whakarea koe ni. U pehe, ka kua whakaha mai e o tua, i ho tau kuonga, ai mea e toki lava ke tau wārerei ai. Moia. Uhingain ke tau wārere e mo o tua. Pea kui kai ko e tau mamahii ai lao a Mosese. Neongo ulau ki ai tohi lao a Mosese. Mo ngahi tohi ai kau palofita. Ai ko tau whanango i he tohi i he fuakawa motua. Ka koe haia, koe lawa na paula. Koeni, koe whakalerei ai o tua mo ki tau tolu i he tau tui ki a sisu kalaisi. Pea koe inasi ia o hataha pe e tui ki a kalaisi. O tatawai pe kohai. He oku ikai ke whiriwhiri mānako ai o tua. Kua whaianga hala ai kakai kotoa pe, pea kua nau motu ai mo o tua. Ka kua whakalerei ai o tua mo ki tau tolu kotoa pe, ko ene mea ofa ataatape. Kua ne veteange ki tau tolu me he iwi mo e tau tea o yanga hala. Koe uhi, koe mea kua whai maa tau tolu e sisu kalaisi.
He nai tuku mai e otua a sisuka laisi, ke hoko hono taataa nai liringi. He kolosi, ko e whakamore more anga o ha taha pe e tui ki ai. Ko e uhinga nai tuku mai ai e otua ha whakamore more anga pehe. Ke mahino ki mamani ko e whakamau whai totonui. He kua talu mei mua, mo e ne kātaki, mo e ne hanga kehe me hanga hala, ai whaahinga o i tangata. Ka kua whai e ne toka ngā ki ai i he ahon. Pea kua matua ki mahino ai, ko e otua ia, o ku whakamau totonu. Pea o kune toe lava, o whakalerei, pe whakawālerei mo ha taha pe e tui a kia sisuka laisi. Ai koe e ves wholofola ana ko lawat me he ngahi liriu whakatonga ko tau mao he ahoni. Pa kua ke whanongoa pe ai wholofola mo oni, ai otua. Pa kua kore pe ke laumaria maani o ni, ke ne ata pe tene o nia ene wholofola ki te koe. Ke ausia ai mo oni, ai ofa ai otua ma koe. Ke vale rei ai mo otua, pe ke mau ai whakatonuhia mo otua. I ho tui ki hono alatof pe taha ko sisuka laisi. Malo e whanonga mai he aha koni, pe aku o whakere mau ha aholerei mo whamiri he aha koni. O whatu.